Teẓram belli deg Bumerdas i yella uẓekka n ugellid amaziɣ Firmus? Ɣef wakken i d-yenna Charles Lebeau akked Amien Marcellin, ɣer Rusu Bikari Zemmuri i d-wwin tafekka n ugellid amaziɣ Firmus. Deg lqern wis kuẓ, yekker Firmus mgal amenkad arumani Valentin amenzu. Yewwi timdinin am la Maurétanie césarienne, Cercal, akked Likuzyum, Alger. Bumerdas ɣur-s aṭas n yismal imazrayen, sites historiques, i irefden lǧerrat n waṭas n tɣermiwin, portant les empreintes de plusieurs civilisations, Ṛṛuman, Imaziɣen, Iɛetmaniyen. Nezmer ad d-nebder ixerban iṛumanen n Baɣliya akked les grottes n Weɛfir. Iṛumyen llan ssawalen-as i Bumerdas Rocher Noir. Deffir n les accords d'Évian, tuɣal Bumerdas d almus adeblan askudan, centre administratif temporaire. Ass-a, Bumerdas mazal-itt d taqbaylit. Amur ameqqran n temdinin-ines ttmeslayen taqbaylit, am temnaḍin nniḍen n tmurt n Leqbayel. Teẓram s wansa i d-yekka yisem Bumerdas?